Nkosi enamandla onke ngokuthi uthandile wena. Elihle igama likaJesu. Moya wengqwele, moya kababa-ke uhambele Nkosi yami. Abangakubonanga konke lokhu esikushilo ekuseni. Babeke entendeni yesandla sakho Nkosi. Baqine emseni wakho, baqine othandweni lwakho Nkosi enamandla onke. Baba siyakhuleka nje ekuseni. Siphakathi kwendlu Nkosi yami, kukhona abanye Nkosi enamandla onke balele ngaphandle emahlathini. Ngegama likaJesu, moya wengqwele, moya kababa, lulingano yakho yomusa ba lulele empilweni zabo ngoKristu ophilayo. Siyabonga Baba, siyabonga Baba, sisesekhona. Siyabonga Baba, sisagcinekile. Siyabonga Baba. Baba nalabo Nkosi yami abahamba ngey'nqola zomlilo Nkosi yami siyabakhulekela ekuseni. Bagcine Nkosi yami baprotecte besiyokulunga sibonakalisa unguNkulunkulu omuhle ey'mpilweni zabo. Abanye Nkosi yami bazamile ekuseni ukuvuka bavukanga bamukele ekhaya ezulwini Nkosi enamandla onke ungababaleli izono zabo. NgoKristu ophilayo ezibhedlela Nkosi yami thumela wena emibhedeni eshisako Nkosi yami baba sithumela wena sipho finyelela Nkosi enamandla onke empilweni zabo bathinthe Nkosi yami odokotela bangakabathinthi Mesiya wokulunga ngokuthi ungu-Alfa ungu-Omega. Siyabonga Baba ekuseni, siyabonga Mesiya wokulunga. Abanye bayagula Nkosi yami, bagulele emakhaya. Egameni nasegazini likaJesu siyabanikezela entendeni yesandla sakho Nkosi yami, sithi Baba kufe kuwena oyongenelela empilweni zabo, obonelele Nkosi ngoKristu ophilayo. Babe majele sithumela wena Nkosi yami, sithumela wena Baba ukuthi babuyise Baba, buyise ingqondo zabo balule Nkosi yami, bakwazi ukuthi ukhona uyaphila, uyaphilisa ngoKristu ophilayo. Siyabonga Baba, siyabonga Moya Oyingcwele, siyabonga ekuseni, siyabonga Baba, hambile nathi kwaze kwala kungenxa yokuthi uthandile wena Nkosi yami. In Jesus mighty name we thank you, Lord. Baba abanye abantwana bethu basezikolweni Nkosi enamandla onke, baqine Nkosi yami, babonelele Baba uKristu ophilayo. Siyabonga Baba, vikela bonke Nkosi yami ngokuthi wena uyasithanda. In the mighty name of Jesus we thank you, Lord. We give you the honor and the glory because you deserve it from us, oh God. Thank you, Lord. Thank you, Master of the universe. Thank you for your visitation in this place. Baba siyabuzwa nsuku zonke masikhona kule ndawo ukuthi ukhona uyahamba hamba Nkosi. Siyabonga Baba uthandwa nguwe ngale ndlela. Okusalako ukuthi nathi Nkosi yami asibambelele kulo mphetho wengubo yakho. UKristu ophilako manje kuze kube kunaphakade. Thank you, Lord. Thank you, Master. In Jesus' mighty name, now and forever. Amen and amen.